Sehingga Rasulullah neupeugah, "Ar-rahimuna fil ardi yarhamuhum man fis sama." Para-para penyayang yang ada di muka bumi disayangi oleh ahli langit. Tanyoe beutateupeue bahwa rahmat sumber jih setiap saat dari langit. Boh ujeuen, boh beurangkapeue, idéh dari langit. Treun keunoe bumoe. Ho treun jih keupada mereka-mereka yang saling menyayangi. Jadi, meunyoe tanyoe tapeugah droe teuh susah that udeb lam donya, sabe-sabe lam susah, mungkin payah taevaluasi diri. Mungkin tanyoe hana menyayangi antar sesama. Kikir. Penyakit yang paling berbahaya bagi masa depan, kikir. Maka lam hal nyan, uroe nyoe tanyoe secara bersama tapeugét santunan aneuk yatim. Tujuan pertama, aneuk yatim nyan tersantuni. Yang kedua, budaya dan peradaban sosial yang semakin hilang, yang merupakan bagian dari Islam, ramé-ramé takeumbalikan lom. Karena nyan hal yang paling penting. Uroe nyoe di depan mata geutanyoe takalon aneuk ureuëng laén nyang hana lé ureuëng syiek. Ci ingat keu aneuk droe. Nyan tanyoe nyang mantong na aneuk nyang mantong ubit-ubit, atawa na cucoe nyang mantong ubit-ubit. Ci bayangkan Allah neucok pulang geutanyoe takeubah jih untuk seulama-lama jih. Hana yah, hana mak. Udeb mantong ubit. Kira-kira tanyoe idéh lam kubu watée takalon aneuk nyan diba? Ci bayangkan. Na seudeh? Di saat tamong buleuen Ramadhan, aneuk ureuëng laén teunang pikeran, ka meupat tupat teuh sie mak meugah. Ka meusoe tagun, aneuk nyan hana meusoe tagun, aléh pat raseuki pajoh. Meunyoe uroe raya, na soe peuduek ateueh honda, jak peumeu'en, ijih hana soe mé. Nyang na deuh kadang-kadang bak geulima lam lampôh soh, geucong bak geulima lheueh jak éh bak geulima keudroe, teumpat mainan. Hana jak bak teumpat mainan laén, hana soe mé. Ci bayangkan meunyoe teujadi nibak keuturonan tanyoe, ci bayangkan singoh aneuk cucoe geutanyoe lagée nyan keujadian. Bék tapike uroe nyoe aneuk geutanyoe hana yatim. Singoh pakri lam turonan tanyoe na cucoe geutanyoe beunaseb sangat prihatin. Udeb dalam lingkungan manusia nyang hana peduli, maséng-maséng teungoh seumike keudroe peunampilan droe. Deb na seudeh. Nyan ci rasakan, ci gambarkan. Meunyoe udeb di kalangan masyarakat nyang hana saling peduli, mandum peduli keudroe maséng-maséng. Meunyoe musém mak meugang, teungoh seumike, meunyoe han seb sie keudroe 10 kilo tamah 20. Nyang idéh meusiôn gohlom na, na tinggai. Watée uroe raya, keudroe, keu aneuk droe ka na dua pasang, keu nyang gohlom na meusipasang, hana soe ingat. Nyoe resiko. Kon cuma hinoe donya, tapi trok uroe akhirat teuma resiko. Geutanyong lé Allah. Neupeurtanyakan mandum lé Allah di ateueh peue nyang ka neubi lé Allah bak jaroe geutanyoe banmandum.